Anda pasti pernah mengalaminya, kan? Anda membeli atau memanen dari kebun wortel yang segar, keras, renyah, dan berair. Anda menyimpannya di kulkas, membayangkan sup atau salad lezat di akhir pekan. Tapi saat Anda mengeluarkannya, yang tersisa hanyalah benda lunak, layu, keriput, dan sama sekali tidak menggugah selera. Situasi yang familiar, hari ini kita akan mengakhiri masalah ini untuk selamanya. Saya akan tunjukkan kepada Anda sebuah metode jenius yang hampir terlupakan, yang akan membuat wortel tetap segar, bukan hanya mingguan, tapi bulanan. Yang paling menakjubkan, Anda tidak memerlukan gudang pendingin untuk melakukannya, dan caranya sangat sederhana serta mudah diterapkan oleh siapa saja. Anda akan terkejut ketika menyadari apa yang selama ini Anda lakukan ternyata salah. Ngomong-ngomong, coba tulis di kolom komentar sekarang juga. Apa kegagalan paling epik Anda dalam menyimpan sayuran? Saya yakin setiap orang punya cerita seperti itu. Mari kita tertawa bersama. Sebelum kita membahas metodenya, mari kita pahami dulu, mengapa wortel bisa begitu rewel. Memahami musuh adalah separuh dari kemenangan. Penyebab utama wortel cepat membusuk adalah hilangnya kelembapan atau air. Wortel terdiri dari 90% air, dan melalui kulitnya yang tipis, air ini menguap sangat cepat, apalagi di udara kulkas yang kering. Hasilnya, wortel menjadi layu dan kehilangan kerenyahannya. Musuh kedua adalah pembusukan yang disebabkan oleh bakteri dan jamur. Kerusakan sekecil apapun pada kulitnya bisa menjadi gerbang masuk bagi mereka. Dan musuh ketiga, yang sering tidak disadari, adalah gas etilen. Gas ini dilepaskan oleh banyak buah dan sayuran, seperti apel, pisang, dan tomat. Bagi wortel, etilen adalah sinyal penuaan. Di bawah pengaruhnya, wortel akan mulai terasa pahit dan membusuk berkali-kali lebih cepat. Jadi, jika Anda menyimpan wortel di sebelah apel, pada dasarnya Anda mempercepat kematiannya sendiri. 3 faktor inilah, pengeringan, pembusukan, dan etilen, yang akan kita netralisir dengan metode yang akan saya bagikan. Oke, kita mulai bedah masalahnya. Kesalahan paling umum yang dilakukan 99% orang adalah menyimpan wortel dalam kantong plastik yang diikat rapat. Kedengarannya logis, kan? Plastik kan menahan kelembapan? Ya, betul. Tapi justru itu menciptakan masalah lain yang jauh lebih serius. Di dalam kantong kedap udara, wortel terus bernapas, mengeluarkan karbon dioksida dan uap air. Uap air ini tidak bisa menguap kemana-mana. Akibatnya, ia mengendap di dinding kantong dan juga pada wortel itu sendiri dalam bentuk kondensasi. Akhirnya, Anda mendapatkan lingkungan lembab yang sempurna, seperti rumah kaca mini tempat jamur dan bakteri pembusuk berkembang biak. Wortel tidak hanya layu, tapi mulai tertutup lapisan lendir dan membusuk, dan itu terjadi sangat cepat. Jika Anda tetap ingin menggunakan kantong plastik, pastikan kantong tersebut berjenis khusus, yang sudah berlubang atau berventilasi. Atau Anda harus membuat banyak lubang kecil sendiri di kantong itu. Tapi, meskipun begitu, ini hanya solusi sementara. Mungkin untuk beberapa hari saja, tidak lebih. Untuk penyimpanan jangka panjang, metode ini sama sekali tidak disarankan dan justru lebih banyak membawa kerugian daripada manfaat. Visual, tampilkan wortel yang berkeringat saat berembun di dalam kantong plastik sudah mulai berjamur. Kesalahan fatal kedua, terutama bagi Anda yang menanam wortel sendiri atau membelinya dalam ikatan, adalah menyimpannya bersama daunnya. Daun hijau lebat memang terlihat segar dan cantik, tetapi bagi umbi wortel itu sendiri, daun adalah vampir sejati. Setelah panen, daun wortel tetap hidup dan terus aktif menguapkan kelembapan, menyerapnya langsung dari umbi wortel. Anda bisa melakukan eksperimen sederhana. Sisakan satu wortel dengan daunnya, dan potong habis daun wortel yang lain. Dalam 1 atau 2 hari saja, wortel yang masih berdaun akan terlihat jauh lebih lunak dan layu. Daun tidak hanya menyedot air, tetapi juga nutrisi penting dari umbi, membuat wortel kehilangan rasa dan manfaatnya. Oleh karena itu, hal pertama yang harus Anda lakukan saat membawa wortel pulang dari kebun atau pasar adalah segera membuang daunnya. Jangan hanya dipatahkan dengan tangan, tetapi potong menggunakan pisau tajam. Sisakan tunggul atau pangkal batang sepanjang 1 hingga 2 cm. Cara ini akan membantu menyegel bagian atas wortel dan memperlambat proses layu. Ingat, daun yang indah justru adalah musuh utama penyimpanan jangka panjang. Di layar dapat ditampilkan cara memotong daun wortel dengan benar, menyisakan sedikit pangkalnya. Kesalahan umum ketiga adalah kebiasaan mencuci wortel sampai bersih sebelum menyimpannya. Sekilas,
Ini terlihat benar dari sudut pandang kebersihan. Kita membersihkan tanahnya, sekaligus kuman-kuman yang menempel. Tapi, kenyataannya justru sebaliknya. Lapisan tanah yang menyelimuti wortel sebenarnya adalah pelindung alaminya. Ini menjaga kulit tipisnya agar tidak kering dan mencegah kerusakan fisik. Saat kita menggosok wortel secara aktif menggunakan sikat di bawah aliran air, mau tidak mau kita menyebabkan goresan-goresan kecil, luka mikro. Walaupun tidak terlihat oleh mata, bagi bakteri ini adalah gerbang terbuka lebar. Selain itu, wortel yang lembab jauh lebih mudah membusuk. Jadi, untuk penyimpanan jangka panjang, jangan pernah mencuci umbi ini. Hal maksimal yang bisa dilakukan hanyalah menyingkirkan gumpalan tanah dengan hati-hati menggunakan tangan, lalu membiarkannya kering sempurna di tempat teduh. Cuci hanya saat Anda akan langsung memasaknya. Jika Anda membeli wortel yang sudah dicuci di toko, ketahuilah bahwa masa simpannya pasti lebih pendek, dan Anda perlu memastikan wortel tersebut benar-benar kering sebelum menyimpannya. Sebagai contoh, bandingkan 2 wortel setelah sebulan, yang tidak dicuci dan yang sudah dicuci. Mari kita bahas lebih dalam tentang permusuhan fatal dalam penyimpanan yang sudah kita singgung di awal. Menyimpan wortel berdekatan dengan produk tertentu bisa mempersingkat masa simpannya berkali-kali lipat. Musuh utamanya, seperti yang sudah kita ketahui, adalah gas etilen. Gas ini bekerja pada sayuran layaknya hormon penuaan, dan produsen utama etilen di kulkas atau gudang Anda adalah apel, pir, pisang, aprikot, persik, dan tomat. Menaruh seikat wortel di dekat keranjang apel sama saja menempatkannya di sebelah pabrik penghasil racun. Di bawah pengaruh etilen, wortel tidak hanya cepat membusuk, tapi juga akan mendapatkan rasa pahit yang kuat karena produksi senyawa spesifik yang disebut terpenoid. Hal yang sama berlaku untuk kentang. Meskipun kentang tidak melepaskan etilen sebanyak buah-buahan, ia menciptakan masalah lain. Kentang bernapas dan melepaskan uap air yang meningkatkan kelembaban di sekitarnya dan memicu pembusukan pada wortel. Sebaliknya, wortel justru dapat memicu kentang untuk bertunas. Tetangga ideal untuk wortel adalah umbi-umbian lain, misalnya bit atau akar seledri. Ingatlah, aturan sederhana. Buah-buahan dan wortel harus disimpan di tempat yang berbeda. Kami akan tampilkan infografis yang menunjukkan teman dan musuh wortel dalam penyimpanan. Meskipun Anda sudah memperhitungkan semua kesalahan sebelumnya, memiliki kulkas saja tidak menjamin keberhasilan penyimpanan. Laci sayuran pada kulkas standar seringkali bukan tempat yang paling ideal untuk mempertahankan kondisi wortel dalam jangka waktu yang lama. Mengapa? Pertama, biasanya terlalu kering di sana. Sistem no frost yang mencegah penumpukan es bekerja dengan cara mensirkulasikan udara kering secara terus-menerus. Udara inilah yang secara kejam menyedot kelembapan dari sayuran. Kedua, suhu. Suhu ideal untuk menyimpan wortel adalah mendekati 0 derajat Celcius dengan tingkat kelembapan 90 hingga 95%. Di laci sayuran, suhu biasanya berkisar antara 4 hingga 6 derajat Celcius dan tingkat kelembapannya jauh lebih rendah. Pada suhu tersebut, proses metabolisme wortel tidak sepenuhnya terhenti. Wortel akan terus bernapas dan menghabiskan sumber daya yang dimilikinya. Ketiga, masalah tetangga seperti yang sudah disebutkan. Dalam satu laci, seringkali ada apel, tomat, dan musuh wortel lainnya. Jadi, sekadar melemparkan wortel ke laci sayur hanya akan berhasil bertahan 1 atau 2 minggu, tidak lebih. Untuk penyimpanan jangka panjang yang benar-benar efektif, kita perlu menciptakan kondisi khusus yang mendekati ideal. Untuk wortel, baik. Setelah kita membahas kesalahan-kesalahan fatal, sekarang saatnya masuk ke tahap persiapan. Kunci utamanya adalah pemilihan wortel itu sendiri. Ingat, tidak semua umbi akar cocok untuk disimpan dalam jangka waktu lama. Jika Anda menargetkan wortel bisa awet berbulan-bulan, perlakukan proses pemilihannya seperti audisi. Wortel yang ideal harus keras, padat, dan kenyal, tanpa menunjukkan tanda-tanda layu sedikit pun. Perhatikan baik-baik setiap umbi. Pastikan tidak ada retakan, goresan, bintik hitam, atau tanda-tanda pembusukan. Kerusakan sekecil apapun adalah sumber potensial kebusukan yang bisa menyebar dan merusak wortel di sekitarnya. Perhatikan juga ukurannya. Wortel yang paling awet adalah varietas yang dipanen menengah, medium early, atau akhir, late. Ukurannya sedang, bentuknya lurus, bisa berbentuk kerucut atau silinder.
Wortel yang terlalu besar atau cacat biasanya memiliki inti yang berserat dan cenderung tidak bertahan lama saat disimpan. Varietas yang matang cepat, terutama wortel yang kecil dan lembut, idealnya langsung dikonsumsi dan tidak cocok untuk penyimpanan jangka panjang. Terakhir, hindari wortel yang memiliki pundak hijau atau kepala yang menghijau. Ini adalah bagian yang terpapar sinar matahari dan bisa menimbulkan rasa pahit. Dan yang pasti, jangan pilih wortel yang sudah bertunas. Dengan meluangkan sedikit waktu untuk seleksi yang teliti ini, Anda sudah membangun fondasi yang kuat untuk keberhasilan penyimpanan jangka panjang. Visual, tampilkan perbandingan wortel ideal dan wortel yang memiliki cacat atau defek. Langkah penting selanjutnya adalah teknik pemangkasan yang tepat. Kami sudah bahas sebelumnya bahwa bagian daun atau batang harus segera dibuang. Tapi, cara melakukannya dengan benar itu ada ilmunya sendiri. Sekadar merobek daunnya dengan tangan adalah cara yang salah. Tindakan ini bisa merusak pangkal umbi, meninggalkan luka robek yang sangat rentan dimasuki oleh mikroorganisme atau bakteri. Cara yang paling tepat adalah menggunakan pisau yang tajam dan bersih. Proses pemangkasan ini harus dilakukan dalam 2 tahap. Tahap pertama, potong dulu bagian daunnya. Kemudian, dengan potongan kedua, buang juga bagian mahkota atau pangkal umbi itu sendiri, kira-kira setengah hingga 1 cm, tepat di bagian awal tumbuhnya daun. Mengapa perlu pemangkasan ganda ini? Pemangkasan 2 kali ini memiliki 2 tujuan utama. Pertama, kita memastikan semua titik tumbuh telah hilang, sehingga wortel tidak akan bertunas selama penyimpanan. Ini penting agar energi dan nutrisi wortel tidak terbuang percuma. Kedua, potongan yang rata dan mulus akan mengering seiring waktu dan membentuk lapisan pelindung alami, kerak. Lapisan ini berfungsi ganda, mencegah hilangnya kelembapan sekaligus menangkal masuknya bakteri. Jika ada, ujung tipis atau ekor wortel juga harus dipangkas dengan cara yang sama. Prosedur sederhana ini secara signifikan meningkatkan peluang wortel Anda bertahan hingga musim semi dalam kondisi prima. Kami akan tunjukkan proses pemangkasan ganda ini secara detail. Pengeringan, curing. Tahap ini sering diremehkan atau bahkan dilewatkan sama sekali oleh banyak orang. Padahal ini sangat krusial. Langkah ini sama pentingnya dengan proses pemangkasan yang tepat. Ingat, kelembaban adalah salah satu musuh utama saat penyimpanan yang dapat memicu pembusukan. Jadi begini, bahkan jika Anda tidak mencuci wortel, misalnya Anda hanya mengambilnya dari lahan yang basah atau membelinya di pasar di mana ia mungkin disemprot air, tetap akan ada kelembaban berlebih di permukaan umbi. Kelembaban ini wajib dihilangkan sebelum kita memasukkan umbi-umbian tersebut ke dalam sarkofagus penyimpanan kita. Caranya, wortel harus diletakkan merata dalam satu lapisan di tempat yang kering, gelap, dan memiliki sirkulasi udara yang baik. Balkon tertutup, beranda, garasi, atau kamar dengan jendela terbuka sangat cocok, asalkan tidak terkena sinar matahari langsung. Sinar matahari dapat menyebabkan wortel layu dan membuat bagian pangkalnya menjadi kehijauan. Letakkan wortel di atas koran, karung goni, atau kardus, dan biarkan selama beberapa jam. Lebih baik lagi, biarkan seharian penuh. Balikkan secara berkala agar kering merata di semua sisi. Tujuannya bukan untuk mengeringkan wortel hingga layu, tetapi hanya untuk menghilangkan kelembaban permukaan. Setelah pengeringan seperti ini, bekas potongan di pangkal dan ujung wortel harusnya sedikit menutup atau membentuk lapisan gabus, corking. Ini adalah sinyal bahwa wortel sudah siap untuk tahap berikutnya. Nah, wortel kita sudah selesai dipilih, dipotong ujungnya dan dikeringkan. Persiapannya sudah sempurna. Sekarang saatnya kita ungkap rahasia metode penyimpanan yang paling jenius. Metode ini sudah sangat kuno. Bahkan nenek moyang kita sudah menggunakannya. Di mana mereka belum punya kulkas, tapi mereka harus menyimpan hasil panen sampai musim semi berikutnya. Inti dari metode ini adalah menciptakan lingkungan bagi wortel yang semirip mungkin dengan kondisi alaminya, yaitu seperti saat wortel masih berada di dalam tanah. Pada dasarnya, kita akan menipu wortel ini, membuatnya percaya bahwa ia masih tumbuh di bedeng. Untuk melakukan ini, kita hanya butuh 3 hal. Yang pertama adalah wadah penyimpanannya. Ini bisa berupa peti kayu, kontainer plastik, ember enamel, atau bahkan kotak kardus yang tebal. Yang penting, wadahnya harus bersih, kering, dan tidak tembus cahaya. Yang kedua, tentu saja adalah si umbi akar itu sendiri. Dan yang ketiga, ini dia, bahan rahasia kita, yaitu bahan pengisi yang akan melakukan keajaiban.
Bahan pengisi ini akan menjalankan beberapa fungsi sekaligus. Mengisolasi setiap wortel agar tidak saling bersentuhan, menjaga kelembaban dan suhu tetap stabil, serta menghambat perkembangan mikroba. Mari kita telusuri lebih detail, apa saja yang bisa kita gunakan sebagai bahan pengisi ini. Tampilkan berbagai opsi wadah dan beri petunjuk tentang bahan pengisi tanpa menunjukkannya secara langsung. Pengisi utama yang paling klasik untuk metode yang kita gunakan adalah pasir. Tapi, jangan buru-buru mencari pasir dari kotak mainan anak-anak terdekat. Pasir yang kita butuhkan haruslah spesial. Pilihan idealnya adalah pasir sungai atau pasir bangunan yang bersih. Jangan terlalu halus seperti debu, dan jangan juga terlalu kasar seperti kerikil. Pasir yang mengandung tanah liat juga tidak cocok, karena akan menggumpal dan sirkulasi udaranya tidak bagus. Syarat terpenting untuk pasir ini adalah tingkat kelembapannya. Pasir harus lembab sedang. Bukan basah kuyup sampai air menetes dan bukan juga kering kerontang. Bagaimana cara menguji kelembapan yang ideal? Coba genggam segenggam pasir di tangan Anda. Pasir harus bisa membentuk gumpalan. Tapi ketika telapak tangan Anda dibuka, gumpalan itu harus mudah hancur. Jika pasir tidak menggumpal, berarti terlalu kering. Jika airnya merembes keluar saat digenggam, berarti terlalu basah. Pasir yang kering akan menyerap kelembapan, sementara pasir yang terlalu basah akan memicu pembusukan. Sebelum digunakan, semua pasir, terutama yang diambil dari luar ruangan, harus disterilkan. Caranya, panggang dalam oven atau panaskan di atas loyang dengan api. Ini penting untuk membunuh semua spora jamur atau larva hama yang mungkin ada. Setelah selesai dipanaskan, biarkan pasir mendingin. Setelah itu, lembabkan sedikit dengan penyemprot sampai mencapai konsistensi yang kita inginkan. Proses ini mungkin sedikit merepotkan, tapi hasilnya pasti sepadan. Bagaimana jika Anda tidak punya pasir atau malas repot-repot menyangrai dan melembabkannya? Ada alternatif yang sangat baik, yaitu serbuk gergaji kayu konifer. Ini bukan sekadar media penyimpanan, tetapi juga pengawet alami yang sesungguhnya. Serbuk gergaji dari pinus, cemara, atau fir mengandung fitonsida, senyawa volatil yang punya sifat antibakteri dan anti jamur yang kuat. Senyawa ini mencegah tumbuhnya jamur dan pembusukan, menciptakan lingkungan yang sehat dan steril untuk wortel Anda. Berbeda dengan pasir, serbuk gergaji tidak perlu dipersiapkan secara khusus. Cukup beli saja sekantong di toko hewan, biasanya yang dipakai untuk alas kandang hewan pengerat, atau di pusat perlengkapan kebun. Pastikan serbuknya kering, bersih, dan tidak mengandung serpihan kayu besar atau kotoran. Serbuk gergaji sangat baik dalam menyerap kelembapan berlebih yang mungkin muncul, dan pada saat yang sama menciptakan kantung udara di sekitar umbi, sehingga wortel bisa bernapas. Satu-satunya yang perlu diperhatikan, serbuk gergaji dari kayu daun lebar, seperti ek atau birch, tidak cocok untuk penyimpanan wortel. Ini karena kayu jenis tersebut mungkin mengandung zat tanin yang dapat memengaruhi rasa. Anda hanya butuh serbuk gergaji konifer. Ini adalah cara yang ringan, bersih, dan terbukti sangat efektif. Demonstrasi, kami tunjukkan karung serbuk gergaji konifernya. Pilihan ketiga yang mungkin terdengar paling eksotis, namun tak kalah efektif sebagai bahan pengisi, adalah lumut sphagnum. Jika Anda tinggal dekat hutan atau area rawa, Anda bisa dengan mudah menemukannya. Lumut ini juga banyak dijual di toko bunga atau perlengkapan kebun, karena sangat umum digunakan untuk menanam anggrek. Sphagnum ini benar-benar juara dalam hal kemampuan mengawetkan. Pertama, ia sangat higroskopis, artinya mampu menyerap kelembapan hingga 20 kali lipat dari beratnya sendiri. Ini menjamin bahwa lumut akan menghilangkan kondensasi berlebih dan menjaga keseimbangan kelembapan yang sempurna. Kedua, dan ini yang terpenting, sphagnum mengandung zat sphagnol, yang merupakan antiseptik alami yang sangat kuat. Tidak heran jika lumut ini pernah digunakan sebagai bahan perban saat masa perang karena kemampuannya mensterilkan luka. Dengan cara yang sama, ia juga akan mensterilkan wortel kita, menekan dan menghentikan semua proses pembusukan. Sebelum digunakan, lumut harus dikeringkan sedikit, tapi jangan sampai kering kerontang atau renyah. Lumut harus tetap sedikit lembab dan elastis. Penyimpanan menggunakan sphagnum bisa dibilang adalah pilihan premium yang memberikan jaminan keawetan hampir 100%. Mari kita lihat seperti apa wujud lumut sphagnum ini. Sekarang, mari kita bahas pemilihan rumah yang tepat untuk wortel kita. Pemilihan wadah penyimpanan ini sangat-sangat penting.
Pilihan ideal adalah peti kayu. Ukurannya jangan terlalu besar, maksimal kapasitasnya sekitar 20 kg. Kayu adalah bahan yang berpori, yang membantu menjaga mikroklimat yang tepat. Jika peti tersebut memiliki celah, sebaiknya lapisi bagian dalamnya dengan kertas atau kardus, agar bahan pengisi tidak tumpah atau tercecer keluar. Alternatif yang bagus adalah kotak kardus tebal bekas peralatan rumah tangga atau produk makanan. Kotak-kotak ini gratis dan bentuknya kokoh. Wadah plastik penyimpanan juga bisa digunakan, tetapi sangat disarankan untuk membuat beberapa lubang kecil di dinding dan tutupnya untuk ventilasi. Anda juga bisa menggunakan ember atau panci bekas yang dilapisi enamel. Yang terpenting, pastikan tidak ada bagian enamel yang terkelupas. Jika ada keretakan, logam akan mulai berkarat dan bersentuhan langsung dengan sayuran. Ukuran wadah itu penting. Dalam wadah yang terlalu besar, lapisan wortel di bagian bawah dapat tertekan oleh beban lapisan di atasnya. Lebih baik menggunakan beberapa peti yang lebih kecil daripada hanya satu peti yang sangat besar. Dan tentu saja sebelum digunakan, wadah apapun harus dicuci bersih, dikeringkan, dan jika memungkinkan, didisinfeksi. Misalnya, dengan larutan kalium permanganat. Kita telah mencapai momen krusial, teknik penataan. Di sini, yang terpenting adalah kehati-hatian dan mengikuti beberapa aturan sederhana. Bayangkan, Anda sedang bermain Tetris, di mana setiap wortel adalah potongan berharga yang harus diatur. Tujuan kita adalah menatanya agar wortel tetap nyaman dan awet sepanjang musim dingin. Terlepas dari media pengisi yang Anda pilih, baik itu pasir, serbuk gergaji, atau lumut, prinsipnya akan sama. Kita akan membuat kue berlapis ini. Penataan harus dilakukan dengan sangat hati-hati, agar umbi wortel tidak rusak. Jangan pernah melemparkannya ke dalam kotak atau menekannya hingga padat. Setiap lapisan pengisi harus menutupi sepenuhnya lapisan wortel di bawahnya, tanpa meninggalkan celah sedikit pun. Ini akan menciptakan kapsul individual untuk setiap wortel, melindunginya dari kekeringan dan mencegah kontak langsung dengan wortel lainnya. Jika sewaktu-waktu ada satu wortel yang mulai membusuk, isolasi ini memastikan bahwa kebusukan tidak akan menular ke yang lainnya. Prinsip pemisahan sederhana inilah kunci keberhasilan penyimpanan. Mari kita bahas langkah demi langkah bagaimana proses ini dilakukan. Kami akan memulai demonstrasi penataan ini menggunakan kotak dan pasir. Sebagai contoh, baik, langkah pertama, mari kita buat lapisan dasarnya, atau yang sering kita sebut bantalan. Ambil wadah bersih dan kering yang sudah kita siapkan, entah itu peti, kotak, atau ember. Di bagian dasar, taburkan lapisan bahan pengisi yang sudah kita pilih, yaitu pasir, serbuk gergaji, atau lumut. Ketebalan lapisan dasar pertama ini harus sekitar 3-5 cm. Jangan ragu menggunakan bahan pengisi yang cukup. Lapisan ini berfungsi ganda, sebagai peredam, dan juga penyerap kelembapan berlebih, yang mungkin terkumpul di bagian bawah wadah. Ratakan permukaannya sedikit menggunakan tangan agar tercipta lapisan yang benar-benar datar. Jika Anda memilih pasir, pastikan kelembapannya sudah sesuai standar yang kita bahas sebelumnya. Jika menggunakan serbuk gergaji atau lumut, pastikan kondisinya kering atau sedikit lembab. Bantalan ini adalah fondasi utama dari tempat penyimpanan kita. Keberhasilan peletakan fondasi ini sangat menentukan kenyamanan lapisan wortel paling bawah, karena lapisan inilah yang akan menahan beban utama. Setelah lapisan bantalan siap, kita bisa mulai menempatkan barisan pertama dari hasil panen umbi kita. Saat ini kami akan menunjukkan proses penaburan dan perataan lapisan dasar pasir. Langkah kedua, cara menata wortel. Di atas bantalan media simpan yang sudah kita siapkan, sekarang kita mulai menata lapisan wortel yang pertama dengan hati-hati. Ada satu aturan emas utama yang tidak boleh dilanggar. Wortel sama sekali tidak boleh saling bersentuhan. Harus ada jarak minimal 1-2 cm di antara setiap wortel. Wortel juga tidak boleh menyentuh dinding kotak penyimpanan. Mengapa hal ini sangat penting? Pertama, kontak adalah jembatan penularan infeksi. Jika satu wortel busuk, ia akan segera menulari semua wortel yang bersentuhan dengannya. Kedua, titik-titik persentuhan adalah tempat sirkulasi udara terganggu dan tempat air bisa menumpuk. Hal ini tentu saja memicu pembusukan. Tata wortel Anda dalam satu barisan, seperti barisan tentara saat parade, dan pastikan ada ruang kosong di antaranya. Setelah lapisan pertama selesai, ambil kembali media simpanan dan taburkan secara merata, menutupi seluruh wortel. Pastikan semua umbi tertutup rapat dan semua celah terisi. Ketebalan lapisan media simpan di atas wortel ini harus 2-3 cm.
Hasil akhirnya, Anda akan mendapatkan lapisan wortel yang sepenuhnya terbenam atau terendam di dalam media simpan. Demonstrasi penataan wortel dan proses penaburan pasir. Langkah ketiga, tahap penyelesaian. Di atas lapisan wortel pertama yang sudah tertutup sempurna, kita mulai menata lapisan yang kedua. Caranya persis sama. Susun wortel sedemikian rupa agar tidak saling bersentuhan dan juga tidak menyentuh dinding kotak. Anda bisa menatanya secara selang-seling atau pola zigzag dari posisi lapisan yang di bawah. Taburkan kembali media pengisi dengan merata dan tebal. Pastikan seluruh wortel tertutup rapat. Ulangi proses pelapisan ini terus-menerus sampai kotak penyimpanan terisi penuh atau sampai wortel Anda habis. Penting, jangan mengisi kotak sampai penuh sekali. Sisakan ruang kosong sekitar 5 hingga 10 cm di bagian atas. Lapisan paling atas, lapisan penutup terakhir, haruslah berupa media pengisi dengan ketebalan minimal 5 cm. Lapisan ini berfungsi sebagai selimut alami yang melindungi wortel dari fluktuasi suhu dan paparan cahaya. Setelah kotak terisi, Anda tidak perlu menutupnya dengan penutup yang rapat. Lebih baik gunakan selembar karton atau karung goni untuk menutupnya, memastikan sirkulasi udara minimal tetap berjalan, sekaligus melindunginya dari cahaya. Selesai. Wortel kita sudah dikemas, siap untuk masa penyimpanan panjang. Sekarang yang tersisa hanyalah menemukan lokasi yang paling sesuai untuk penyimpanannya. Tunjukkan kotak yang sudah terisi penuh. Sekarang, mari kita bahas di mana kotak penyimpanan wortel yang berharga ini sebaiknya diletakkan. Tempat ideal untuk menyimpan wortel harus memenuhi 3 kriteria utama: gelap, sejuk, dan stabil. Suhu yang paling optimal berkisar antara 0 hingga 2 derajat Celcius. Sementara itu, tingkat kelembaban udara harus mencapai sekitar 90 hingga 95%. Dalam kondisi ideal seperti ini, semua proses kehidupan dalam wortel akan terhenti total, membiarkannya masuk ke kondisi dormansi. Tentu saja, tempat yang paling sempurna adalah ruang bawah tanah atau gudang khusus. Tapi, apa solusinya bagi kita yang tinggal di tengah kota? Solusi yang bagus adalah balkon atau loggia yang sudah ditutup kaca, namun tidak terisolasi. Selama musim dingin, suhu di tempat ini biasanya sangat cocok. Hal yang paling utama, pastikan kotak tidak diletakkan dekat dinding yang terkena sinar matahari langsung, dan suhu tidak boleh turun di bawah 0. Jika terjadi cuaca dingin ekstrim, Anda perlu menutup kotak tersebut menggunakan selimut tebal atau lapisan styrofoam, agar wortel tidak membeku. Perlu diingat, wortel yang sudah membeku setelah dicairkan akan menjadi lembek dan berair. Selain itu, ruang penyimpanan yang sejuk, pantry, atau ruang transisi yang dingin juga bisa menjadi pilihan, selama suhunya tidak melebihi 5-6 derajat Celcius. Ingatlah, semakin tinggi suhu tempat penyimpanan, semakin singkat masa simpannya. Jika disimpan di tempat yang hangat, wortel akan mulai bertunas dan kualitasnya akan cepat menurun. Tapi, bagaimana kalau Anda tidak punya ruang bawah tanah atau balkon yang dingin, dan yang ada hanya apartemen kota yang hangat? Apakah metode ini tidak berlaku untuk Anda? Sama sekali tidak. Metode ini tetap bisa diadaptasi. Tentu, Anda tidak akan bisa menyimpan berkarung-karung wortel dengan cara ini. Tapi, menyimpan 2-3 kg untuk 1 atau 2 bulan. Itu sangat mungkin. Untuk melakukannya, kita tidak perlu peti besar, tapi cukup wadah plastik kecil yang dilengkapi penutup. Teknologinya sama. Taburkan bahan pengisi di dasar wadah. Untuk kondisi apartemen, lebih praktis menggunakan serbuk gergaji pinus kering atau lumut, agar Anda tidak repot dengan pasir basah. Setelah itu, tata lapisan wortel, lalu tutup lagi dengan bahan pengisi, dan seterusnya. Pastikan Anda membuat beberapa lubang kecil di tutup wadah untuk ventilasi udara. Lalu, di mana menyimpannya? Cari lokasi paling dingin di apartemen Anda. Bisa di lantai dekat pintu balkon, di dalam lemari yang menempel pada dinding luar rumah, yaitu dinding terdingin, atau di bagian paling bawah kulkas, di laci sayuran. Ya, kita kembali menggunakan kulkas. Tapi sekarang, wortel kita akan terlindungi dengan aman dalam kapsul sendiri, sehingga mencegahnya kering dan menghindari kontak dengan produk lain. Dalam kondisi seperti ini, wortel akan bertahan jauh lebih lama daripada hanya dimasukkan ke dalam kantong plastik biasa. Ini adalah solusi kompromi yang sangat baik untuk hunian apartemen. Poin terakhir, namun sama pentingnya, adalah pemeriksaan dan perawatan rutin. Bahkan dengan metode penyimpanan yang paling ideal sekalipun, Anda harus memeriksa persediaan setidaknya sebulan sekali.
Singkirkan lapisan atas dengan hati-hati dan periksa beberapa buah wortel. Wortel tersebut harus terasa keras dan kering saat disentuh. Jika Anda melihat bahwa bahan pengisi menjadi terlalu lembab atau justru terlalu kering, Anda perlu segera memperbaikinya. Pasir atau serbuk gergaji yang terlalu basah dapat menyebabkan pembusukan. Jika ini terjadi, kotak penyimpanan harus dipindahkan ke tempat yang lebih kering dan berventilasi baik. Namun, jika bahan pengisi sudah sangat kering dan Anda melihat wortel mulai kehilangan kekenyalannya, Anda bisa menyemprotkan air sedikit saja pada lapisan atas menggunakan alat penyemprot. Ingat, jangan berlebihan. Jika Anda menemukan satu wortel yang rusak, misalnya ada bercak jamur atau busuk, wortel itu harus segera dibuang. Anda juga wajib membersihkan semua bahan pengisi yang ada di sekitarnya. Area tempat wortel itu berada dapat ditaburi dengan kapur bubuk atau abu gosok untuk tujuan desinfeksi. Pemeriksaan rutin seperti ini akan membantu Anda mendeteksi masalah lebih awal dan menyelamatkan sebagian besar panen Anda. Perhatian Anda adalah jaminan terbaik untuk umur simpan wortel yang panjang dan berkualitas. Baik, mari kita rangkum semuanya. Ucapkan selamat tinggal pada sayuran layu dan busuk di lemari es Anda. Kita telah membongkar mitos-mitos utama dan menguasai metode yang benar-benar jenius dan teruji waktu. Bayangkan ini, di luar cuaca dingin, namun Anda turun ke area penyimpanan, membongkar kotak yang berisi pasir atau serbuk gergaji, dan mengeluarkan wortel yang sangat padat, berair, dan renyah. Seolah-olah baru saja dipanen dari kebun. Ini bukan sihir, ini hanya pemahaman sederhana tentang biologi sayuran dan menciptakan kondisi yang tepat untuknya. Kunci utamanya adalah isolasi setiap umbi akar, menjaga suhu dan kelembapan tetap stabil. Metode ini tidak hanya akan menjaga kualitas sayuran Anda, tetapi juga menghemat uang dan waktu Anda, karena tidak perlu lagi membuang bahan makanan yang rusak. Terima kasih. Banyak sudah menonton video ini sampai selesai. Saya harap ini benar-benar bermanfaat bagi Anda. Jika ya, mohon dukung saluran ini dengan menekan tombol suka dan jangan lupa berlangganan agar tidak ketinggalan life hack jenius lainnya. Nah, sekarang giliran Anda. Apa rahasia penyimpanan sayuran paling utama yang siap Anda bagikan? Tulis di kolom komentar. Mari kita kumpulkan basis pengetahuan terbaik bersama-sama.